डियर स्टूडेंट्स, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪੜਾਂਗੇ ਫੰਕਸ਼ਨਲ ਡਿਪੈਂਡੈਂਸ ਆਫ ਫੰਕਸ਼ਨਸ यानी कि necessary and sufficient condition for if Jacobian to be 0. Suppose that u1, u2, un be n functions of n independent variables x1, x2, xn in order that there may exist between these n functions a relation f u1 u2 un is equal to 0. It is a necessary and sufficient condition that Jacobian should vanish identically. जेकर इन n फंक्शन ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤਾਂ capital F u1 u2 and this functional must be equal to 0. Now condition is necessary. Assume that there exists between u1 u2 un a relation is equal to capital F u1 u2 and un is equal to 0. तो ਅਸੀਂ इसमें डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू u1 then curly f upon curly u1 into curly u1 upon curly x1 plus curly f upon curly u2 into curly u2 upon curly x1 and so on. क्योंकि राइट साइड इज इक्वल टू 0 है तो पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ राइट साइड विल बी इक्वल टू 0. नाउ अगेन डिफरेंशिएटिंग with respect to x2, curly f upon curly u1 upon curly x2 plus curly f upon curly u2 upon curly x2 and so on again and so on, and lastly differentiating this capital F with respect to xn, curly f upon curly u1 into curly u1 upon curly xn plus curly f upon curly u2 u2 upon curly xn and so on, this is equal to 0. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰੀਏ ਤਾਂ these are the n equations in n variables and ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਦਾ ਡਿਟਰਮੀਨੈਂਟ ਬਣਾਈਏ ਤਾਂ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਦਾ ਡਿਟਰਮੀਨੈਂਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਰਲੀ u1 upon curly x1 पर curly u2 upon curly x1 curly un upon curly xn is equal to 0 क्योंकि राइट साइड इज इक्वल टू 0 है और वी कैन राइट इट एज curly u1 u2 un upon curly x1 x2 xn. This is the necessary condition for a Jacobian to be equal to 0. Now condition is sufficient. Assume that this Jacobian is equal to 0. Then the equation connecting the functions u1 u2 un and the variable x1 x2 xn can be put in the form as f1 x1 x2 xn un is equal to 0 and f2 x2 x3 xn u1 u2 is equal to 0 and lastly fn xn u1 u2 un is equal to 0. क्योंकि this Jacobian is equal to 0 that implies minus 1 raised to power n curly f1 upon curly x1 into curly f2 upon curly x2 curly fn upon curly xn upon curly f1 upon curly x1 curly f2 upon curly u2 curly fn upon curly un is equal to 0, or we can write it as curly f1 upon curly x1 into curly f2 upon curly x2 into curly fn upon curly xn is equal to 0. Therefore curly f r upon curly x r is equal to 0 for some r lies between 1 and 2. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ for a particular value of r the function fr must contain xr and hence the corresponding relation equation is the form fr xr plus 1 and so on xn u1 u2 un ur is equal to 0. Let's consider an example. Suppose f1 is equal to x plus y upon 1 minus xy, f2 is equal to tan inverse x plus tan inverse y be two functions. तो असी की पता करना है कि आर दीज फंक्शंस आर फंक्शनली रिलेटेड और नॉट. f1 है x प्लस y अपॉन 1 माइनस xy, करली f1 अपॉन करली x इज इक्वल टू 1 माइनस xy से पार्शियली डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू x. y ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਾਂਸਟੈਂਟ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ दिस इज ए कोशेंट फंक्शन ਤਾਂ करली f1 अपॉन करली x विल बी इक्वल टू 1 minus xy whole square 1 minus xy as it is derivative of numerator which is equal to 1 minus x plus y into derivative of denominator minus y. On solving this
will be equal to 1 plus y square upon 1 minus xy whole square. Similarly, curly f1 upon curly y, we differentiate f1 partially with respect to y. This will be equal to 1 plus x square upon 1 minus x square whole square. Now again f2 is equal to tan inverse x plus tan inverse y, then curly f2 upon curly x is equal to 1 by 1 plus x square, curly f2 upon curly y is equal to 1 plus 1 by 1 plus y square. Now Jacobian of these functions, curly f1 f2 upon curly xy is equal to determinant of curly f1 upon curly x plus curly f1 upon curly x, curly f1 upon curly y, curly f2 upon curly x, curly f2 upon curly y. This determinant comes out to be, if you put all the values of curly f1 upon curly x, these partial derivatives, and on expanding this determinant, the value of this determinant comes out to be 0. This means these functions f1 and f2 are functionally dependent. In example 2, u is equal to x minus 2y plus z, v is equal to x square plus 2x minus xz, w is equal to 3x plus 2y minus z are independent of one another. ऐसे इसमें शो करना है. And we also have to find the relation between u, v and w. ਸਾਨੂੰ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ u is equal to x minus 2y plus z, v is equal to x square plus 2xy minus xz, w is equal to 3x plus 2y minus z. ਤਾਂ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਅਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ u, v ਅਤੇ w ਨੂੰ with respect to x, y and z. ਤਾਂ this Jacobian will be equal to, now partially differentiate करिए with this u with respect to x, the curly u upon curly x will be equal to 1. Second v ਨੂੰ ਅਸੀਂ partially differentiate करते हैं with respect to y, u ਨੂੰ ਅਸੀਂ with respect to y करते हैं ਤਾਂ -2. Similarly u ਨੂੰ with partially differentiate करते हैं z, ਤਾਂ ਕੀ ਆएगा -1. By putting all these values we get this determinant is equal to 1 minus 1 minus 2 1. ਹੁਣ ਅਸੀਂ partial derivative of v with respect to x, y, z ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੁੱਟ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ after using the properties of determinant, the value of this determinant comes out to be is equal to 0. This means this Jacobian is equal to 0, Jacobian vanishes. Jacobian 0 ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ u, v ਅਤੇ w are not independent of one another. ਇਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਹਨ. ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਿਟਵੀਨ u, v ਐਂਡ w. ਤਾਂ ਹੁਣ w ਸਕੁਅਰ ਮਾਈਨਸ u ਸਕੁਅਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, w ਸਕੁਅਰ. w ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 3x plus 2y minus z, ਇਸ ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਮਾਈਨਸ u ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ x minus 2y plus z ਸਕੁਅਰ. ਸਕੁਅਰ ਖੋਲਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆਏਗਾ, क्योंकि ए स्केयर माइनस बी स्केयर वाला फॉर्मूला है, ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी वाला फॉर्मूला लगाने साढ़े को कैलकुलेट करने तो बाद साढ़े को सिंपली आफ्टर सिंपलीफिकेशन वी गेट w स्केयर माइनस u स्केयर कम्स आउट टू बी 8 इंटू x स्केयर प्लस 2x माइनस zx विच इज इक्वल टू a टाइम्स v. the w स्केयर माइनस u स्केयर इज इक्वल टू a टाइम्स v, विच इज द रिक्वायर्ड रिलेशन बिटवीन u, v and w. See this example. Here u is equal to x upon y minus z, v is equal to y upon z minus x, w is equal to z upon x minus y. तो ऐसे शो करना है कि these are not independent of one another. तो we also have to find the relation between them. ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਾ Jacobian ਲੈਣੇ ਹਾਂ. Jacobian means ਅਸੀਂ partially differentiate ਕਰਦੇ ਹਾਂ with respect to x, y and z. ਤਾਂ ਇਸ Jacobian ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ values put ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਪੁੱਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਫਟਰ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਈ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਆਫ ਡਿਟਰਮੀਨੈਂਟ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਉਹ 0 ਆ ਰਹੀ ਹੈ. ਇਟ ਮੀਨਸ u, v, w ਆਰ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਆਫ ਵਨ ਅਨਦਰ. ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਾਈ ਇਨਸਪੈਕਸ਼ਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ u, v, w plus w, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ
सॉल्व करते हैं u इंटू वी वी डब्ल्यू प्लस डब्ल्यू यू। तो असी ये वैल्यूज पुट करिए तो सारे को की आ रहा एक्स वाई अपॉन वाई माइनस जेड माइनस एक्स प्लस वाई जेड अपॉन जेड माइनस एक्स माइनस वाई जेड एक्स अपॉन एक्स माइनस वाई माइनस जेड। तो असी इसमें सॉल्व करके सारे को वैल्यू आ रही है -1। दिस इज द रिलेशन बिटवीन यू वी एंड डब्ल्यू। हम इसे प्रूव करना है कि दिस ए एक्स स्क्र प्लस 2hx प्लस बी वाई स्क्र ए एक्स स्क्र कैपिटल ए एक्स स्क्र प्लस 2 कैपिटल एच एक्स वाई प्लस बी वाई स्क्र इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर unless a upon capital A, h upon capital H, b upon capital B, these are equal. u is given, b is given। तो असी प्रूव करना है कि a इंडिपेंडेंट नहीं हैं, डिपेंडेंट हैं। डिपेंडेंट हैं तो जो जैकोबियन है वो होगा आइडेंटिकली 0 होएगा। तो कर ले u upon कर ले x कर ले u upon कर ले y कर ले v upon कर ले x कर ले v upon कर ले y मस्ट बी इक्वल टू 0। ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ u ਨੂੰ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ x ਐਂਡ y ਤੇ v ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ u ਐਂਡ x ਐਂਡ y। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ 0 ਸੌਰੀ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੈ ਆਰ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਈਚ ਅਦਰ ਅਨਲੈਸ ਇਹ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਨਾਟ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੋਣਗੇ ਜੇਕਰ 0 ਹੋਏਗਾ। ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰਾਸ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੋ ਇਸ ਡਿਟਰਮੀਨੈਂਟ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਇਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ 0 ਹੋਏਗਾ ਜੇਕਰ ਇਸ x ਸਕੁਅਰ xy ਤੇ y ਸਕੁਅਰ ਦੇ ਕੋਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟਲੀ 0 ਹੋਣਗੇ। ਯਾਨੀ ਕਿ a कैपिटल H माइनस कैपिटल AH इज इक्वल टू 0। इस ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਕੋਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ y ਸਕੁਅਰ 0 ਸੈੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ b upon b is equal to h upon h ਆ ਜਾਏਗਾ। तो इन तीनों मिला के देखते हैं a upon a capital h upon h b upon b which is the required condition for these functions to be independent and not or dependent। next example देखो prove that u v and w u v are not functionally dependent। साडे कोल इत्थे u है e raised to x plus log y plus x y z ਤੇ v है log x e raised to y plus x y z। ਅਸੀਂ ਪਾਰਸ਼ਲ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ u ਨੂੰ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ x ਫਿਰ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ y ਫਿਰ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ z। ਤਾਂ ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਅਸੀਂ v ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਰੀਏ ਵਿਦ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ x ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ a ਆਏਗਾ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ y ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ a ਆਏਗਾ z ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ x y ਆਏਗਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜੈਕੋਬੀਅਨ कर ले u v upon कर ले x y will be equal to कर ले u upon कर ले x कर ले u upon कर ले y कर ले v upon कर ले x कर ले v upon कर ले y इसकी वैल्यूज पुट करते हैं। पुट करने के बाद एक्सपेंड करते हैं तो हाँ जी कर ले u upon कर ले v कर ले u v upon कर ले x y ये साडे कोल which comes on which is not equal to 0 and similarly curly u v upon curly y z this is also not equal to 0 and curly u upon curly z x is not equal to 0। this means u v are not functionally dependent। साडे कोल functions u ਤੇ v ਦੋ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ number of variables x y z ਕਿੰਨੇ 3 ਨੇ। ਅਸੀਂ ਵਾਰੀ-ਵਾਰੀ ਜੈਕੋਬੀਅਨ ਲੈਣੇ ਆ ਤੇ ਜੈਕੋਬੀਅਨ ਇਹ ਵੈਨਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ 0 ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ it means u v are not functionally dependent। तो स्टूडेंट्स ये सारा कुछ साढ़े को जैकोबियन पढ़िया। तो नेक्स्ट वीडियो पढ़ांगे मैक्सिमम एंड मिनिमम। सो थैंक यू स्टूडेंट्स।